tuan dia. Mohon ibu sami-sami sing barokah. Sing payu atuh. Amin. Kebon, Pak. Kebon. Kebon. Yang kemanten itu. Ibu di Paliman, Me? Nah, kali ini maka itu lapangan futsal. Oh, lapang futsal. Yang kemanten itu, Pak. Sekedap, Bu. Ya, siap. Siapa jual tuh? Oh, Ibu. Di mana tuh, Pak? Di Hampor tapi. Iya mah di kebon, Pak. Iya mah lapangan futsal. Terus saya deui. Teh deui pamikatong teh deui. Saya lah itu kebon. Saya lembur. Iya tuan dia. Mohon ibu sami-sami sing barokah. Sing payu atuh. Amin. Mun di pasihan atau Sawios ibu. Mohonnya. Mohon ibu. Lah kebon lapangan futsal we. Mohon. Aturun ibu. Mohon. Sami-sami bu.